fé zot la ? Ben la, nou la pou kozé. Zot pou kozé, oui. Voilà, é, sé pa in émisyon Koz pou nou, la ? Ben non, nou lé pa dan in émisyon Koz pou nou, mé nou té pou parl de klip. É lé vni anou in idé konmsa de propozé sink ti klip, hein. Voilà, pou pas le tan. Dakor, anlèv le ti parske lé jan ke la fé lé klip la, hein, sink gran klip. Apré, i minimiz lé zafèr, lé pa tro bon. Sink bon klip. Maksimaliz lé zafèr, konm on di. Bon, sink bon klip, hein, fé avèk amour, fé vréman dan la pur tradisyon kréol. Dakor, alor, hein, é avèk ou, néna kisa zordi la ? Avèk moin, néna Aniela. Coucou. Koman i lé, Aniela ? Sa va, sa va. Sa va ? Oui. Sa va, hein ? É donk, lémisyon i apèl Klip pou zot. Tout à fait. Voilà, hein ? Klip pou zot dé solman, oubien klip pou tout le moun ki lé avèk nou la ? Pou tout le moun. Tout le moun, bien sir. Klip pou nou, klip pou ou, klip pou zot tout. Voilà, dakor, alor, hein ? Alor, nou néna in morso ke Aniela, mi lès Julie alé fé di le morso, parske néna in morso i tien ali a kèr, la. Ah oui, alor, donk, sété la premièr shanson ke moin ma ékouté de Aniela, sété Mon Gaté. É moin, ma adoré sèt shanson-la, la bien mark amoin pandan in ti périod, é voilà, ben, mi té vé partaz sa avèk zot. Dakor, alor. Voilà. Alor, èksplik anou in ti kou se morso-la, la, koman lé vni aou, dan kèl périod ou la shant sa ? Alor, sèt shanson-la, moin la ékri, mi té avèk Mirage. Oui. Anfin, mi té pa avèk li shé li, avèk li pèrsonèlman, mé dan le group, voilà, dan le group de Mirage. É lavé, té doi fé in shanson pou mèt sur la konpilasion Love It Sega. Ben, donk, moin la ékri sa é, ben, la donn sa, Mon kèr i bat, bat, bat. Dakor. É sé in morso la bien marshé, sa, hein ? Oui, oui. Sé in ti pé jenn, la, non ? Ankor jenn. Hein ? Voilà, é, mi lé ankor jenn, ankor. Alor. Ah, ou la pa vi le klip, ou ? Si, non, mé fransman, sa, son séga, sété in bo séga, na du ritm, lé parol, èl son bèl. Donk, i toush aou forséman. Dakor, alor. Donk, sé in trè bèl shanson. Bon, nou ékout sa, alor. Voilà. Lé bon, lé parti. Akoté ou, mon kor i frisonn, dan mon zorèy out voi i rézonn. Tou lé zour, mon kèr i bat, bat, bat. Santiman moin néna, gingn pa èspliké, lamour mi resan, sa ou koné. Tou lé zour, mon kèr i bat, bat, bat. Akoté ou, mon kor i frisonn, dan mon zorèy out voi i rézonn. Tou lé zour, mon kèr i bat, bat, bat. Santiman moin néna, gingn pa èspliké, lamour mi resan, sa ou koné. Tou lé zour, mon kèr i bat, bat, bat. apré se morso-la. Mon gaté. Mon gaté. Mon gaté. In morso té ékri par ki, ou mèm oubien ? Par moin mèm, otèr, konpozitèr, intèrprèt. Dakor, alor, OK, alor. Alor, ou va dir amoin konmsa ke, Aniela, hein, ke na kèlkin osi ke ou yèm bien, i apèl Mamo, hein. Ah oui. Nou la, malérèzman, pi vi ali tro sé dèrnié tan, parske pétèt in ti pé de problèm de santé osi. Mé sété kèlkin la mark osi dé zépok, sa, non ? Ah oui, in super shantèr, sa, Mamo. Hein ? In om zanti, bon kèr, ouais, ah oui, la min su le kèr, li fé la mizik avèk le kèr vréman, li. Ah ouais, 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 ouais. Donk sé pou sa, li voi pi, li shant pi tro, mé li fé lé pèrkision mintnan. Dakor. Li lé touzour dan se monn mizikal-la. Donk zordi, pou pa zot i oubli ali, é konm dan la vi, néna ta la jalouzi partou la. Oui. Bin, sé pou sa mi vé sèt shanson-la, Mamo Jalouzi. Mamo Jalouzi, alor, dakor. Ti kèk kou sa mèt Ti Fine de Miel, non ? Ah, bin, sa osi, sé in bèl shanson, hein. Tout le moun la émé, mé sa, sété in dé promié morso de Mamo, sa, Ti Fine de Miel, hein. Oui, nou la koni la-dsi, ouais. Ah ouais, ouais, ouais. É mi souvien, sété in dé promié morso ousa ma la vi in karaoké kréol, hein, sorti. Hein, sétadir Ah oui, ke dan lé karaoké, nou té antann ke sa osi, é sété vréman in bèl shanson. Ouais, ouais, ouais. Mé Jalouzi osi té pa mal. Dakor, alor, bin, ékout, nou ékout tout de suit Jalouzi, alor. Sé bon ? Jalouzi. I sa partou dan shemin, i sa mal parl amoin. Jalouzi. Konm li gingn pa fé konm moin, li pou fé kritik amoin. Maloki. Li ékri mon non dan shemin, li éséy rabès amoin. Moin mi pri. Bondié, mi mèt dan ton min, na in zour i apèl domin. I lèv le dan, la pankor brosé, lé déza antrin kalkilé koman anpèsh aou avansé. Le mal i domine zot pansé, zot kèr la fine kontaminé avèk viris la méshansté. Dan le kèr na rienk le mal, dan la tèt la pi normal. In zour zot va rékolt le mal. Moin mi shant lamour, la pé, la joi, rèspé, linité. La mizik sa kado Bondié. Jalouzi. I sa partou dan shemin, i sa mal parl amoin. Jalouzi. Konm li gingn pa fé konm moin, li pou fé kritik amoin. Maloki. Li ékri mon non dan shemin, li éséy rabès amoin. Moin mi pri. Bondié, mi mèt dan ton min, na in zour i apèl domin. Mi mèt an valèr mon kartié, lé gars, mi vé oir avansé. Gran Boi nou vé reprézanté. In pé lalkol, sa mal kashé, léfé i gingn pi kontrol. Dési lé gars i rod dékoné. Moin mi gard touzour dovan, mi préfèr fé la mizik, sa i rann la vi pli zoli. Tout sak lé dakor èk moin, alon ansanm mèt la min, séga maloya na amenn loin. Jalouzi. I sa partou dan shemin, i sa mal parl amoin. Jalouzi. Konm li gingn pa fé konm moin, li pou fé kritik amoin. Maloki. osi, ou koné Kazabwa, ou ? Oté, ma la antandu parlé, mé fransman, mi koné pa. Hein, Aniela i koné, non ? Mi koné, mi koné. Ou koné Kazabwa ? Ouais, mi koné Kazabwa. Lé loin sa, hein ? Li abit Salazie laba, sa. Ah, non, non, mé parske Kazabwa, sé in kartié avan tou. Ah. Hein, in kartié ki apèl Kaz a Bwa. Sa, mi té koné pa, par kont. É sé dan le, laò la, té du koté de Grand Îlet, laò. É laò, néna in marmay i apèl Joël. Hein ? É sé marmay ki shant bokou, bokou, bokou. Néna dé tèks in ti pé komik, par égzanp, hein ? É sa, sété in ti kou d'kèr amoin, sa, le morso de Joël la. Parske li shant pa tousèl dan se morso la, li, hein ? Li shant avèk Magnan, hein ? Voilà. É le morso i apèl Le Rhum. É néna osi Chantal Ivara dedan. Hein, mi koné pa si ou la fine vi le morso. Le clip se passe au bord de la mer, du côté de Grand-Anse, laba. Hein, é banna i batay pou in boutèy le rhum. Hein ? Dakor. É Julie, kan in boutèy le rhum i trèn par la, kosa i fo dir ? À consommer avec modération. Voilà, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Tout à fait. Parske mi pans ke banna la fé dé vèrsion, zot in vèrsion avèk bonpé lalkol dedan, pi in vèrsion in pé pli soft pou la télé. Nou, sak nou va prann la, nou va prann la vèrsion le pli soft pou la télé. Tout à fait. Dakor ? Anvoy le clip, ma gard in kou, ma di. Voilà, ou gard, hein. Lé bon. Voilà, lé bon. Alé, lé parti alor. Dopi gran matin, lèr k'moin la lévé, la pli i tonm dési mon zourné. Fo mi sa rod in zafèr pou fé, sinon talèr mon tèt va bloké. Dopi gran matin, lèr k'moin la lévé, la pli i tonm dési mon zourné. Fo mi sa rod in zafèr pou fé, sinon talèr mon tèt va bloké. Mi pouré kui dé maïtan, nétoiy la kaz pou mon fanm. Fo mi mèt de ri o fé, mé tousa i raport pa la moné. Mi pouré lav la vésèl, koup la plim sou mon kèlkèl. Fo mi sa rod in kari. Tro zafèr pou fé, mi atourn o li. Na déza moin lé o somaz. Érèzman mon kafrine néna kouraz. Èl mèm i amenn larzan dan la kaz. Sé moin ki devré fé lo ménaz. Nana déza moin lé o somaz. Érèzman mon kafrine néna kouraz. Èl mèm i amenn larzan dan la kaz. Sé moin ki devré fé lo ménaz. Mi na touzour dé kamarad i pas boir in kou la kaz. In ti vèr i apèl in ot. Kan i ariv lo soir, la mi kapot. Mon gèl la fini anflé. Afors lo rom aranzé. Kan tantine i sort travay, dan la kaz sé la gran pagay. Fodré fé in gran lavaz lèstoma. Mé apré fo boir dolo, sa mi vé pa. Mi èm lo rom, moin la suiv mon papa. Alor mi boir ke ti vé, ti vé pa. Fodré fé in gran lavaz lèstoma. Mé apré fo boir dolo, sa mi vé pa. Mi èm lo rom, moin la suiv mon papa. Alor mi boir ke ti vé, ti vé pa. Antèr pa moin tank moin lé pa mor. Mèm si mi tranm si mon pat. Avan pou té moin té ton té gor. Astèr pou té moin sé in moukat. Antèr pa moin tank moin lé pa mor. Mèm si mi tranm si mon pat. Avan pou té moin té ton té gor. Astèr pou té moin sé in moukat. Adoulé, la vi lé tro dir, la ral amoin dan dézéspoir. dir, adonn amoin la rak mi boir. Ah, doulèr la vi lé tro dir, la ral amoin dan dézéspoir. La siroz sa mèm mon fitir, adonn amoin la rak mi boir. Ah, doulèr la vi lé tro dir, la ral amoin dan dézéspoir. La siroz sa mèm mon fitir, adonn amoin la rak mi boir. Le clip est comique, hein ? Ah. Comique, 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 le clip, hein ? Ben, i batay, trap boutèy rom, i kashèt dan le sab é tout, hein ? Mé sé sa ke nou yèm. Sé sa ke nou yèm. Voilà. Ben oui, ouais, ouais, le rom la pa bon mèm, la di, hein ? Ah ben, la preuve en est. Ouais, ouais, ouais. Et là, nou va passer du rhum à un petit peu d'amour toujours, hein, un peu fleur bleue. Ouais. Nou fé in ti koukou le Sud Sauvage. Oui. Voilà, et avec Romain, hein, que vous connaissez bien. Ke mi koné, oui. Un peu bien, mi komans a konèt la depuis cette année là. Voilà. D'accord. Et vous faites partie du même groupe, hein ? Nou fé parti, enfin, nou dan le mèm manager, la, nou fé parti du mèm, comment dire, de la label. La même, voilà, la label. I apèl Rascok Record. Voilà, exactement, hein. Et Romain, c'est un petit marmay. Enfin, quand on dit un petit marmay, c'est un grand marmay, hein. Un grand marmay. Un grand marmay, hein. Un peu timide, hein, mais kan ou mèt in mikro dan son, romantique. Voilà, é pi kan ou mèt in mikro dan son min, la, sa, in timidité, on diré sa va, hein. Ah oui. On diré. Ah oui. Voilà, voilà. Nou rapèl d'in ti roz ke nou lavé fé a lékiri la-o, hein, a Bassin Labou avèk li in soir, é pi apré, li la shant an a cappella, hein, konmsa, hein, é sa la, i rokoné ke marmay ki gingn bien shanté, sétadir ke mèm san mizik, li ariv a shanté. Ouais. Juste, hein. Mé bon, é le morso i apèl koman ? L'amour. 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 Oui. Ben, lé bon, alor, ben, lé parti avèk l'amour, alor. Allez, on y va. Allez. La falu amoin le tan pou moin konpran ke mon lamour pou ou lété inposib, mèm si mi devré pourtan konpran. Ou koné bien souvan, sé le kèr ki désid. L'amour, mon amour. Imazine anou tou lé dé, koman nou sré ere, oh l'amour, mon amour. Vien koté moin, doudou, donn in shans a nout lamour, oh l'amour, mon amour. Imazine anou tou lé dé, koman nou sré ere, oh l'amour, mon amour. Vien koté moin, doudou, donn in shans a nout lamour. Kèlkefoi nou la kroizé, san ke zamé moin la ozé avoué aou ke mé santiman lété la, ke dopi la promièr foi moin la tonm amoureux de ou. La falu amoin le tan pou moin konpran ke mon lamour pou ou lété inposib, mèm si mi devré pourtan konpran. Si dan out sourir pou moin lété posib. L'amour, mon amour. Imazine anou tou lé dé, koman nou sré ere, oh l'amour, mon amour. Vien koté moin, doudou, donn in shans a nout lamour, oh l'amour, mon amour. Tou lé dé min dan la min, alon konstrui nout demin. Mi promé aou de pran soin de ou. Mi vé mont aou sak mi resan. É kèlkefoi nou la kroizé, okin moman moin la sésé d'imaziné nou dé ou anlasé, malgré ou té angazé, sé ou mon pli gran regré. La falu amoin le tan pou moin konpran ke mon lamour pou ou lété inposib, mèm si mi voudré pourtan konpran. Ou koné bien souvan, sé le kèr ki désid. L'amour, mon amour. Imazine anou tou lé dé, koman nou sré ere, oh l'amour, mon amour. Vien koté moin, doudou, donn in shans a nout lamour, oh l'amour, mon amour. Imazine anou tous les deux, comment nous serons heureux, oh l'amour, mon amour. Ben, nous revoilà, nous revoilà après l'amour, hein. Ah bah, après l'amour, c'est le chat et la souris, hein. Le jeu du chat et la souris. C'est Julie, elle ne connaît pas quoi il veut dire par là. Ouais, sans transition, après l'amour, c'est le chat et la souris. C'est quoi ça, cette histoire ? Bah oui, c'est le jeu du chat, le jeu de la souris. Écoute, on ne sait jamais, il peut y avoir un petit sentiment amoureux entre le chat et la souris. D'accord. L'un court derrière l'autre et l'autre est pourchassé par l'autre. À méditer. Bon, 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 ben, sans commentaire. Ouais, sans commentaire, ouais. Sans commentaire, hein. Voilà. Sans commentaire. Et quand on a l'amour, quand on a le chat, on a la souris, on a forcément un bisou, non ? Oui. Un bisou. Voilà, le chat, la souris, le bisou, il vient. Le bisou, il vient après, hein ? Voilà, le bisou, il vient après. Ouais. Surtout quand après le bisou, on a un hoquet. Non, lé pa le hoquet ke ou fé kan ou boir in pé lalkol, ou fé konmsa. Non, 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 le titre, c'est Un bisou hoquet. Ok. Oui. É parske néna bonpé de moun i ékout anou la, pou linstan, zot i konpran pa rien. Ditou, zot i doi èt pèrdi. Ouais, zot i doi èt pèrdi. Oui. Hein, parske tout se koméraz la, sé rienk pou fé référans a in pèrsonaz, in pèrsonalité ke nou la bien koni isi, ki apèl Monsieur David Lechat. David Lechat, qui n'est autre que le garçon de Jacky Lechat, hein. Et donc, ce morceau-là, c'est un morceau de Jacky Lechat, hein, et donc revisité et rechanté par son garçon, David, et ça s'appelle Un bisou hoquet. Un bisou hoquet. Et une fois, madame, elle a dit, c'est le hoquet, c'est quoi ? Moi, ben, hoquet, c'est quand on est d'accord. Un bisou hoquet. Hein, un bisou, lé bon, d'accord ? Ok. Lé bon, ok. Allez. Allez. Allez, un bisou hoquet, alors. Rotrouv aou 20 an apré, i fé amoin tou drol. De plus en plus déluré, sa sé ou ma parol. Deux, trois rides en plus, forcément avec les années. Sinon, Marie-France, konm ou lété, ou la resté. Quel heureux hasard, alon rakont out ti parkour. Koman sa ou na kafar, malheureuse en amour. Pourtant la haute société, toi mèm la fé ton choix. Moin ti chômeur a koté, mi fézé pa le poi. Koméla tu koné bien, pou nou dé na pi rien. Lé pa 50 an, pou nou viv konm néna 20 an. Lèr nou navé lokazion, nou la pa gout la sézon. In ti bézé, pourkoi pa, mé sa i arèt la. Kafrine, fo konprann amoin, Lucky Luke, tousa lé loin. Zordi mon lonbraz i tir bokou pli vit ke moin. A 15 an, moin té Zorro, mé zordi moin sé zéro. Mèm zoli Jumper, mon sheval i moukat amoin. Lé pa ke mi èm pi, mi gingn pi, le kor i suiv pi. Sa sé pa dan tan, té gingn fé sa ninport koman. Lé fi té la mod, falé épat lé zami. La té la périod, munision té rèv pa fini. Shakinn nou la fé nout vi, plis ou moin réisi. Toi la trap in rish mari, moin na mon fanm osi. Laz nou la arivé, nou la pi rien pou nou prouvé. Éséy pa forsé, sak la natir fine éfasé. Koméla ti koné bien, pou nou dé na pi rien. Lé pa 50 an, pou nou fé konm néna 20 an. Lèr nou navé lokazion, nou la pa gout la sézon. In ti bézé, pourkoi pa, mé sa i arèt la. Kafrine, fo konprann amoin, Lucky Luke, tousa lé loin. Zordi mon lonbraz i tir bokou pli vit ke moin. A 15 an, moin té Zorro, mé zordi moin sé zéro. Mèm zoli Jumper, mon sheval i moukat amoin. Koméla ti koné bien, pou nou dé na pi rien. Lé pa 50 an, pou nou fé konm néna 20 an. Lèr nou navé lokazion, nou la pa gout la sézon. In ti bézé, pourkoi pa, mé sa i arèt la. Kafrine, fo konprann amoin. Lucky Luke, tousa lé loin. Zordi mon lonbraz i tir bokou pli vit ke moin. A 15 an, moin té Zorro, mé zordi moin sé zéro. Mèm zoli zenpèr, mon sheval i moukat amoin. A 15 an, moin té Zorro, mé zordi moin sé zéro. Mèm zoli zenpèr, mon sheval i moukat amoin. Alor, ou koné Me Love You ? Ah oui, ouais, sa sé in shanson dèrnièrman, mi èm bien, mi ékout bien, hein. Ti séga, i pas bien sa a la radio osi, mi èm bien. Ouais, ouais. In bèl émisyon, nou té fé in émisyon tout an amour, ouais. Ah, Me Love You, ben, bizou, tu sais, c'est la journée de l'amour, du chat, de la souris, du hockey, de tout. Na rienk la jalouzi dedan, mé sa, la jalouzi i fé parti de lamour osi. Et voilà, in ti grin de jalouzi. In ti grin de jalouzi. Ben oui. Mé na rienk lo rom ke nou la ékouté talèr, pétèt. Lé pa bon mèm. Hein, ali, sété pétèt in pé l'intrus, non ? Ouais, on va dire, oui. Non, non, mé apré lamour, kan lamour lé tro for, na in pé i tonm dan lalkol, dan lo rom, hein, osi. Tout est lié. Ah oui, tout est lié. Boir de lo, marmay. Voilà, voilà, in bèl émisyon ke nou la fé zordi. É nou fini avèk in morso de Aniela, hein. Me Love You. Me Love You, le dernier, Aniela. Oui. Dernier morceau. Le dernier morceau, il date du 14 février, la sortie de clip. D'accord, 14 février, c'est une date comment ça ? Saint-Valentin. Voilà. Toujours l'amour, on l'a vu, ça fait les femmes, ça. Ah oui. Ah, d'accord. Mais il faut être un peu romantique de temps en temps, hein. Voilà. D'accord. On écoute ça tout de suite ? Allez, on écoute ça. Bon, Me Love You. Dan sièl na poin asé zétoil, mèm flèr na poin asé pétal pou prouv aou mon lamour. Mèm si la pli i pé tonbé, la rozé nora poin asé pou son limansité. Gard dan mon zié, lamour i briy, sinsérité, fidélité, tout la tandrès mi vé doné. Mèm si la tèr i arèt tourné, mi va kontinié rèvé, é pou ou mi va kriyé. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Ou lé san sès dan mon pansé, tou lé zour kan mi lèv, out sourir sé mon solèy. Out ti parfin sikré i anvout amoin. Out voi sansuèl i fé plane amoin. Tout sakrifis mi poura fé pou konstrui nout destiné, rienk Bondié i koné. Mèm si la tèr i arèt tourné, mi va kontinié rèvé, é pou ou mi va kriyé. Love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Me Love You, anglé, fransé, anglé, fransé, mélanzé. La pran in ti pé kréol ladan osi. Moin la éséy, mé la pa gagné. La pa gagné. La pa gagné. Domann Julie, Julie néna in gro kréol bien pur, li, hein. Ah bon ? Ah oui, oui, oui. Kan mèm pa, hein. Ouais, bon, sa va, ben oui, mi koz bien kréol apré tou, sé mon kréol. Oui, mi revandik le fé ke mi koz bien mon kréol. Oui. Ah, out langaz. Tout à fait. Voilà, voilà, voilà. En tout cas, merci bien pour cette émission. Clip pou zot. Merci. Voilà, merci à toi. Julie. Et merci à toi, oui. Mi fé aou in bizou, ok ? Ah ben oui, ok. À bientôt. Alé, mi lès azot, mi sava, moin. Ant zot bizou, ant lamour, ant me love you. Ah non, mi sava, moin. Alé, nou retrouv la proshèn foi. Voilà. Bisous, bye bye.